aga kiitus Jumalale. Ja nüüd võime tulla ta sõna juurde. Ja nii nagu ma juba täna ennem siin mainisin sedasi, et täna ma räägin tarkusest. Teeme lahti esimese Korintuse kirja 12. peatüki ja seal on jutt vaimuandidest. Ja seal on öeldud seda esimesed sellised kaks vaimuandi, mis on kohe väga tähtsad, mida Jumal tahab anda oma rahvale. Ja 8. salm ütleb nii. Nii antakse ühele vaimu kaudu tarkuse sõna. Teisele aga tunnetuse sõna selle sama vaimu poolt. Me näeme seda, et esikohale on pandud nendest vaimuandidest, kui Paulus hakkab rääkima, ta on pannud tarkuse sõna. Kallid, see on niimoodi, et õppimine on tähtis. Jeesus õpetas oma jüngreid, õpetas 3,5 aastat oma jüngreid. Aga kui ta ära läks, ta ütles, et te saate püha vaimu väe. Et sellest ei piisa, et te olete 3,5 aastat õppinud, et nüüd olete targad ja võite teha, mis tahate. Te saate püha vaimu väe, kes vaim on tegelikult juhtimas meid kõigesse tõtte ja sellepärast kallid, see on niivõrd oluline ja tähtis. See oli eile öösel, kui kuskil täitsa südaööl, kell oli 2:40, kuni läheb ära ja mul oli hakanud käima sees üks selline sõna, et ei soovi vestluses osaleda. Ja tegelikult on see fraas mul nagu telefoni kõne vastu võtmise vastuseks. Ma usun seda, et me osad oleme saanud, need vaid ette kõik juba siin, midagi hakkas kohale jõudma. Saad igasugused ostumüügi värke tead või tahad D-vitamiini või raamatuid või noh ja siis küsiteks, kas tahad rääkida. Viisakas on vastata, et ei soovi, kui sa ei seda ei taha. Kui no tahad, siis võid ju rääkideks. Aga ma sain nagu sellise sõna ja ma sain selle praegusel hetkel tuleviku jaoks. Igasugu kõnesid sulle tuleb ja sa ei pea igasuguses küsitluses osalema. Ja võid vaikselt toru ära panna, viisakalt ütled ja paned ära. See oli õpetus praegusel hetkel minule soovimatute kõnede viisakalt lõpetamiseks. Kas on sellist telefonikõnet, mida sa pead edasi rääkima? Ei ole. Mitte ükski seadus ei ütle, kui pikka kõne sa pead pidama. Ja sellepärast on see täpselt niimoodi, et see on sulle praegusel hetkel, see on tegelikult tarkuse sõna. Ma küsisin issanda käest öösel, aga miks sa mulle niisuguse lause ja fraasi paned? Ja siis ma saan selle vastuse. See on tarkuse sõna. Ma ei tea täpselt, millal mul on seda vaja. Aga siis, kui ma usun seda, et kui mul on seda vaja, ma saan midagi väga konkreetselt ära lõpetada. Jumala sõna ütleb, et ära istu pilkrete killas. Ja sa pead tõusma ühel hetkel ja lahkuma sealt, kui sa oled sattunud kogemata sellisesse olukorda. Ja sellepärast see on väga tegelikult oluline ja tähtis. Ja sellepärast me oleme praegu selles ajas, kus me vajame seda, et Jumala käest oleks Tartust. Aastat tagasi ma abikaasa sõitis Tartusse ja nii nagu vanasti ta oleks bussiga tookord ja sõidab seal juba Tartu vahel ja seal kuskil juba vana kaubamaja piirkonnas ja nüüd on seal ju kõik uut moodi, aga ütleme, siis ta sõidab sealt mööda. Ja ta näeb seal ühe, et inimesed on tänava peal ja no need olid need inimesed, kes ikka armastavad ka ennustada. Ja tema saab sellel hetkel, kui ta bussi aknast lihtsalt vaatab, sellise sõnama südamese, aga mina oskan sinust paremini ennustada. Ja no järgmine hetk, kui ta oli bussist välja läinud, varsti ta oli ennustajatega koos ja tal oli sõna kohe olemas, kui need tahtsid, et luba, ma ennustan sulle. Ta ütles, aga mina oskan sust paremini ennustada. Tead, ja need olid ehmatanud, et mis asjad, et nüüd sattusid siukse otsa, kes paremini oskab ennustada. Aga teate, kallid, see ongi tegelikult niimoodi, et Jumal annab sulle need sõnad suhu. Ja sellepärast on see niimoodi, et ära pea neid vahest neid fraase, mis sa saad mingisuguseks tühisteks asjadeks, vaid Jumal annab meile tegelikult sõnad, mida meie peame rääkima. Sõnad on võimsad asjad. Neid on vaja. Nendega me tegelikult saame lahendusi. Eilsel päeval ka tuletasin meelde seda siin ja rääkisin, et kui mu abikaasa oli ühel korral töölt ära küsimas ja see töökoht, kus ta oli poole kohaga tööl, nõudis 8 tundi. Ja siis oli nii, et ühel korral, kui oli siin koguduse lastetööga seotud asja, et oleks vaja poolt päeva ikka vaba saada, mõtlesin, et noh, küsi ennast vabaks ja poolt päeva ära. Juhat ütleb, ei saa, et millal sa järgi teed ja kõik hakkas juhk jutt pihta tead, et neid tunde järgi teha, mis sa siis poolpäeva puudud. Ja mõtlesin mind tagasi ja kui ta lõunal ära käis, et mine ütle sellele juhatajale, et ma täna üle tunde ei tee ja kogu lugu. Juhat oli vaid, sest et ta olen mitte midagi ütelda, sest et tegelikult ta tegi igal päeval 4 ületundi. Aga vaata, see sõnade tähendus on nii suur, kuidas sa tegelikult küsimuse esitad. Tead, ma õpetan siin täna sõnade koha pealt. Tahad töö juurest vaba päeva saada? Siis lähed ütled oma ülemuselt, homme ma tööle ei tule. Ja kõik. Ja sa saad selle vaba päeva. Kui sa lähed küsima seda, kas ma saaks homme vaba päeva? Ei, ei tead, me ei saa anda.
Ja see on täiesti läbiproovitud asi, olen oma lastele ka õpetanud sedasi. Kui tahad ikka päriselt, siis sa lähed ütled otse seda, mis sa teed ja mis sul on vaja. Ja sellepärast kõik ebalevad asjad, vaata, meile sünnib tegelikult meie usku mööda. Ja sellepärast on niimoodi, usk tuleb meie südametest, see saab suuga väljendatud. Ja sellepärast ma täna räägin sedasi, see tarkuse sõna, mida Jumal annab meile, et mida me välja räägiksime, see on tegelikult meile teerajaja. See on meie elu võimalus. Ja kui sa seda ei hinda, siis hädas sa oled. Aga kui sa paned seda tähele, kui sa tarvitad neid sõnu, püha vaim on rääkija, mitte meie. Kui Jeesus läkitab oma jüngreid välja, ta ütleb, et püha vaim on rääkija, mitte meie. Ja sellepärast on niimoodi, et isa tegelikult, isa vaim on rääkimas. Ja sellepärast me vajame tegelikult seda, et see sõna tuleks ülevalt. Me vajame seda, et need ilmutused, nii nagu me ohvriajal täna ütlesime, et igatseme neid ilmutusi, sa vajad neid. Me elame igast sõnast, mis tuleb Jumala suust. Need aitavad meid, mitte meie oma tarkus. Me sageli mõtleme, et me toetume oma tarkusele. Hätta jääd. Sellepärast, et olukorrad on kogu aeg uued. Ei ole sellist olukord olnud maailmas, kui praegusel hetkel on. Ja sellepärast, no millise kogemuse peale sa loodad, et sa võtad mingisuguse. Ei ole siukest asja olnud. Esmakordselt oleme sellises ajas ja olukorras, kus oleme. Aga nüüd on niimoodi, et isa, kas saad küsida, aga mis moodi nüüd? Mis moodi rääkida? Mis moodi käituda? Mis moodi vastata? Mis moodi vastata telefoni kõnedele? Mis moodi reageerida erinevates olukordades? Tegelikult kiitus Jumalale, et see kõik tuleb Jumala käest. Ja sellepärast kallid, meil peab olema otsus, et me oleme need, kes me teenime Jumalat. Danieli raamatus on väga armas lugu on seal, kui need noored mehed, kes on Paabeli vangipõlve sattunud. Pole nad ise sinna tahtnud minna, aga kuningas Nebukadnessar on lihtsalt juudid ära vangistanud ja sinna tuuakse just kõik toredad ja noored mehed ja sellised targad mehed kokku, eriti veel just kuninga jaoks. Ja Danieli raamatu esimeses peatükis on neid toredaid salme. Neid hakatakse õpetama. Daniel otsustab, et tema oma südames otsustas, et tema ei rüveta ennast kuninga roaga. Ja sellepärast kallid, ma ütlen sulle veel täna siin ka. Ma neljapäeval rääkisin uuantsas, seda jutust ma üles ei pane, aga et vaata, otsus aitab sind. Ma usun sedasi, et me oleme üldse Jumala lapsed ja et me käime koguduses ja see ei ole nagu mingisugune täna sündinud otsus. Me tegime kunagi otsuse ja see kannab meid. Meil on üsna lihtne sellepärast nagu tulla Jumala kotta. Ja sellepärast, et kunagi on see otsus tehtud ja sellepärast nii tähtis, et otsused sünniksid meie eludes, need aitavad. Danieli elus oli otsuse noorest põlvest, et tema ei rüveta ennast siin selles maailmas. Ta ei rüveta selle kuningliku roaga, need ebajumalatele ohverdatud loomad ja ma ei taha neid süüa, ma ei joo neid veinisid, ma ei rüveta ennast, ta on selle otsuse teinud, ta keeldub kohe. Tal ei olnud seal midagi mõelda, et ma alguses proovin ja vaatan, mis saab. Võtame siis kohe, et ma ei taha seda. Jumal pani tähele tema Jumala kartust. Kallid, Jumala kartus on tarkus algus. Ja sellepärast on see niimoodi, et siin on suur potentsiaal täna meile. Ja õpetuse sõnad räägivad väga selgelt sellesteks. Et kes me oleme täna tulnud ka Jumala kotta, see on tegelikult Jumala kartuse väljendus. See on tarkus algus. Kõige kõrgemat tundmine on mõistus. Ja sellepärast, kallid, me oleme sellisel allikal, mida teised kuskil ei oma. Ja nüüd on niimoodi, et kui need noored mehed, kes seal veel koos Danieliga siis otsustasid, et nemad ennast ei rüveta, 17 salm ütleb, ja Jumal andis neile neljale noore mehele igasuguses kirjas ja teaduses tarkust ja taipu. Daniel mõistis igasuguseid nägemusi ja unenägusid. Ja nii et sellepärast ma ütlen, et meil on isegi raske Danieli raamatut lugeda sealt 7. peatükist edasi, sest et tema mõistis igasugu nägemusi ja asju. Meil on niimoodi, et meile nii palju veel antud ei ole. Ja sellepärast on meil seal keerulisem. Esimesed 6 peatükki on suhteliselt lihtne lugeda neid kuningate lugusid, kuidas käis. Aga Jumal andis Danielile igasuguseid nägemusi ja unenägusid. Ja nendest on selles raamatus ka kirjutatud. Nüüd, kui nende õppimisaeg läks mööda, nendel oli 3 aastat õppimisaega, siis oli see selline, et 20 salm ütleb, et kui nad olid kuninga ees ja kuningas küsib ja küsitleb neid, siis nad olid kõigis teaduse ja tarkuse asjus, milles kuningas neist küsitles ja leidis ta nad olevat 10 korda üle kõigist ennustajast ja nõidadest, kes olid koguda kuningriigis. Ja sellepärast kallid Jumala käest on tarkus. Ja sellepärast võid täiesti usaldada. Ma ütlen, et mina olen kogu elu usaldanud sedasi, et kui ma olen Jumal oma, siis mul on lihtsalt tarkus selle tõttu. Kui sa tunned lapsest saadik pühikirju, need võivad siin targaks teha. Ja sellepärast on kallid, sa võid toetuda sellele tõotusele, mis on Jumala sõnas, et kus koha pealt tarkus tuleb. Tarkus on see, kui sa tunned Jumalat.
Tarkus on see, et sa kiidad Jumalat, austad Jumalat ja sellepärast kallid, see on tarkuse alguse koht ja sellele võid toetuda. Ja kiitus Jumalale võin ütelda julgusega, ei ole jäänud üheski kohas häbisse tegelikult selle tarkusega, mis on tulnud Jumala käest. Kiitus Jumalale. Jumal andis, Venemaal andis vene keelt ka mulle seal sõjaväes ühel hetkel. Ma lihtsalt palusin, et minul, ma ennem ei olnud võõraste keelte mees nagu sellises mõttes just ka kunagi palunud, aga ma palusin, esimene võõras keel, mida ma palusin, oli vene keel. Ma ütlesin, Jumal, anna mulle võõrad keeled, anna mulle vene keel, ma ei oska seda. Ja teised naersid sedasi, kui ma kirjutasin seal, et küsiti, et no mis võõrd keelt oled õppinud. Noh, koolis ma õppisin ju vene keelt midagi, et ta tver ja eta leta ja tead, eta, noh, niuksed, eta akno ja. Need eta sõnad olid, kaks sõna, kes kokku aga rohkem palju ei käinud. Ja mõtlesin, et minu võõrkeel oli see, et ma õppisin seda vene keelt. Noh, vaata, eestlasele kõlab kuidagi niukene selline, noh, et ino ja stranne keel veel, eks, et mida sa peadid õppima ja nagu, et mis see võõrkeel on, et imelik keel on. Aga Jumal andis seda. Ühel hetkel ma nägin seda, et ma räägin, ma saan hakkama ja sellepärast kallit nii see on. See oli nii tore, üks nõukogudeaegne mälestus seal veel tuli meelde. Mul oli väike uus testament kaasas kodus, pisike eestiaegne trükk, pisike nüüd paksem. Ja siis oli mu taskus. Aga teate, mis sõjaväest tehakse? Iga hommiku praktiselt, kui olid see noorsõdur, hiljem seda ei tehtud, eks? Kontrolliti su taskud üle. Kui sa olid rivistuses, siis öeldi, et kõik roogi taskust välja, mis sul on, ja sa pidid näitama, mis sul taskus on. No mul ei jäänud midagi üle, mul oli testament seal peo peal. No see viidi staapi ekspertiisi. Mõned päevad oli ära, sest see oli eesti keeles, nad natuke saega uurisid, ja siis ühel päeval toodi see tagasi mulle, oli heaks tunnistatud, et seda võib sõdur omada. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Ma ütlen, et Jumal hoolitses igal pool, ta aitas ja sellepärast, kallid, ma tahan julgustada meid. Ei ole kohtega, paikaga, mis iganes tegelikult on siin selles maailmas ega aega, kus Jumal ei saaks meid aidata. Võtame ühe järgmise uue testamendi tarkuse näite ja sellepärast, et kust tuli Stefanosele tarkus? See tuli Jumala käest, apostlite teod ja siis kuues peatükk räägib seda Stefanose lugu. Ja täna ma räägin tarkust ja sütitan sind Jumala tarkuse jaoks. Ja kuues peatükk ja kaheksas salm ütleb nõnda. Aga Stefanos täis armu ja väge tegi imetegusid ja suur tunnustähti rahva seas. Kümnes salm. Ent seal, kes tulid taga vaidlema, ent ei suutnud vastu seista tema tarkusele ja vaimule, kes tema läbi rääkis. Seal olid seal tulnud Kliikiast ja Aasia poolt olid tulnud inimesed, igasugused erinevad variantid, olid tulnud Stefanosega vaidlema, aga nad ei suutnud vastu seista tema vaimule tarkusele, mis tema läbi rääkis, kelle läbi ta rääkis. Ja siis viiakse teda suurkohtu ette ja need näevad teda ka, kes teda siis jäid ainiti vaatama, tema palge olevat otse kui ingli palge. Ja teate, kui suur oli Stefanose tarkus? See oli nii suur, et need ei suutnud midagi muud, nad pidid kõrvad kinni panema ja ise kisendama, kui loeme seal 7. peatükist. 54 salm, kui Stefanos oma jutlust pidas ja oma lõpujuurde oli juba jõudnud selle jutlusega. Aga kui nad seda kuulsid, lõikas see neil südamesse ja nad kiristasid hambaid. Stefanos aga täis püha vaimu vaatas ainiti taevasse ja nägi Jumala kirkust ning Jeesus seismast Jumala paremal käel. Ja ütles, enne ma näen taevaid avanevat ja inimese poja seisvat Jumala paremal käel. Selle peale nad karjusid valju äälega ja oma kõrvu kinni hoides söötsid nagu üks mees tema kallale. Ja nad ei osanud selle tarkusega mitte midagi muud teha, kui kividega surnuks visata. Aga see oli selle tarkuse pärast. Aga vaata, see on see tarkus, mis tuleb Jumala käest. Ja sellepärast, kallid, ma täna ütlen seda, et me vajame eeloleval ajal tarkust. See ei ole mul mitte mingisugune väljamõeldud jutt, sest ma sain selle, et tänasel pühapäeval me peame rääkima sellest tarkuse sõnast. Ja kui sa tahad olla aidatud, siis Jumal saab sind aidata. Ja ta annab sulle selle tarkuse sõna igas olukorras, igal hetkel. Siin on Stefanos on suur kohtu ees ja ta suudab niimoodi, et ta jääb kõik nad närvi, sest keegi ei suuda temaga vaielda. See võiks ütelda, juutide paremad pead on ju seal koos, aga üks mees, püha vaimu läbi on lihtsalt üle, sellepärast, et ta oli saanud päästetud. Ja kiitus Jumalale, et meil on see täpselt see sama Jumal.
Kiitus Jumalale, et Jumal annab igat moodi tarkust. Vana testamendi ajal, kui Mooses hakkab telki ehitama, Jumal on nii kindel, ütleb sedasi, et ma olen valinud sinu jaoks juba välja need mehed. Ja nüüd ma teen lahti teise Moosese 35. peatüki ja lihtsalt näitan sedasi, kuidas Jumal aitab ka lihtsalt ehitustöödes. No mis oli muidugi tema jaoks väga, väga oluline ehitustöö. Jumala telki ehitamine, Jumala asupaiga ehitamine siin selles maailmas. Ja 35. peatükk räägib siin salmidest 30-35. Ja Mooses ütles Iisraeli lastele, vaadake, Issand on nimepidi kutsunud Betsaleeli uuripoja juuda suguarust ja on teda täitnud Jumala vaimu ja tarkuse ja mõistuse ja teadmistega ning igasuguse tööde oskusega. Ja sellepärast näe, millega Jumal on valmis tegelikult täitma. Igasuguse tarkuse, mõistuse, teadmiste ja tööoskustega. Et kujundada kunstipärased töid, kullast õbedest ja vasest, uurendada kive raamistuse jaoks ja nikertada puud, tehes igasugu kunstipärast tööd. Ja ta on temale ja Oholiabile Ahisaamaki pojale Taani suguarust andnud oskuse teisi õpetada. Igaks just õpetada tagad, ütlesid aga, et nendel on oskus ise teha ja ka teisi õpetada. Muidu on niimoodi, et kes teha ei oska, aga kui õpetameks. Aga siin on niimoodi öeldud, et need mehed olid need, kes oskasid teha ja oskasid ka õpetada. Ja Betsaleel ja Oholiab oskustega mehed, kellele Issand oli andnud tarkuse ja mõistuse, et nad teaksid, kuidas teha kõike töid pühamuu ehitamisel. Tehku kõik, nagu Issand on käskinud. Nad pidid tegema nende juhiste järgi, mida Mooses nendele ka edasi andis. Ja sellepärast kallid, Jumala käest tuleb tarkus igas valdkonnas. Ülevalt tulev tarkus on puhas. Jakobuse kirjas, kui Jeesuse vend Jakobus kirjutab seda, sa ütles, et see on puhas. Ma teen ka selle koha lahti, et me ära tunneksime, et milline on tegelikult Jumala tarkus. Jakobuse kiri 3.17 on, kus on räägitud sellest. Ja avame selle koha, sest et me peame eristama, mis tuleb ülevalt, mis ei tule ülevalt, sest Jakobus aitab siin samamoodi ka nagu seda eristada. Aga ülevalt pärinev tarkus on esmalt puhas, siis rahumeelne, leebe, kuulekas, tulvil alastust ja häid vilju, erapooletu teeskluseta. Vaata, sellele ülealt tulevale tarkusele on tegelikult väga tugev siukene, noh, ütleme, iseloomustus antud, et need asjad peavad selle asja juures olema. Ta on puhas, ta on rahumeelne, ta on leebe, kuulekas, tulvil halastus, täid vilju, erapooletud eeskluseta. Ja nüüd siin eespool on räägitud sellest, et milline ei ole ülevalt tulev tarkus. Ja 13 salm loeme seda ka. Kes teie seas on tark ja arusaaja? Las ta näitab oma hea käitumisega oma tegusid tarkuse tasaduses. Kui teie südames on kibedat kadedust ja riiakust, siis ärge hoobelge ega valetage tõe vastu. See pole ülalt tulev tarkus, vaid on maine, hingelik ja demonlik. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui südames on kadedus ja kui südames on riiakust, siis Jumal ütleb, et minu tarkus seal puudub. Seda seal ei ole. Kui minu tarkus tuleb, siis see on puhas, siis see on rahumeelne, see on leebe, siis on hoopis teised omadused. Ja sellepärast kallid, Jumal tahab anda meile see tarkust. Ja sellepärast kadugu meie südametes see muu tarkus, see kadetarkus ja see demonlik tarkus ja see riiakas tarkus ja kadugu see kõik tegelikult ära ja täitku meie südameid Jumala tarkus. Ülalt tulev sõna on tegelikult väga terav. Sest Jumala sõna on terav. Hebrea kiri ütleb sedasi, et see lõhestab meie vaimu hinge ja me südame meelsuse ja mõtete hindaja. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui Jumala käest tuleb sõna, siis see on väga terav, see saadab korda, milleks tema selle läkitab. Ja sellepärast Jumal aitab meid, ma täna ütlen selle tarkuse sõnaga. Sulle tuleb see tarkuse sõna, sulle tuleb see terav sõna, mille vastu siis ülemus sul töö juures ei saa. Ta lihtsalt alistub sellele. Sellepärast, et vaata, kui see ei ole sinu sõna, kui sa oled selle ilmutuse kaudu saanud, kuidas asju lahendada, siis lahendadki asjad ära. See ei ole kuri asi tegelikult. See on normaalne asi, et siin selles kurjas maailmas just niimoodi neid asju lahendada. Sest et kui noh, ma selle töökoha näite tõin, noh, see ei olnud ju normaalne, kui sa töötad niimoodi, et sul on kogu aeg on üle tunnid. Noh, ja pannakse pool kirja ja öeldakse, et see on normaalne, et niimoodi oledki meil tööline. No see ei ole normaalne. Aga kallid, ja siis me näeme seda, et Jumal annab ühe niisuguse sõna, millega sa lihtsalt lõhestad ühel hetkel seda olukorda. Ja sellepärast kallid, Jumal on see täpselt see sama Jumal. Aga ainult tema käest tuleva sõnaga me saame neid asju niimoodi teravalt ja õieti lahendada. Ja Jumal annab selle terava sõna meile,
võitmise jaoks siin selles maailmas. Kui Saalomon on, noh, ütleme, et üsna asja saanud kuningaks ja see on esimese kuningate kolmandas peatükis, võime selle koha lahti teha, esimese kuningate kolm ja lehekülg on 359, sellepärast ma otsin kiiremini. Mul on lehekülg numbrit ka. Ja selles on räägitud ühte sellist väga rasket lugu. Saalomon kui tark kohtumõistja. Kaks oora naist tulevad kuninga juurde ja seisavad tema ees, mõlematel ooradel olid sündinud lapsed. Aga üks magas oma lapsi ära, noh, kurb lugu juhtus, ühel hommikul üks laps on surnud, teine vaatab, et kuule, et teine magab veel, vahetas kähku lapsed ära ja ütles, et näed, mul on laps. No ema tõusis üles ja tundis oma lapse, noh, kinda peale ära, seal ei olnud mitte mingit kahtlust. Aga no ega see valetaja ka ei tahtnud siis ju järgi anda. Ja nüüd nad lähevad kuninga ette, et kuningas mõistaks nendele õigust. Aga kuningas oli selle loo ära kuulnud ja nägi seda, et nad vaidlevad ja kokkuleppele ei jõua ja mitte mingisugust lahendust ei tule, siis kuningas ütleb 24 salmi, ütleb, et tooge mulle mõõk. Ja kallid, ma ütlen seda, see on see, et me vajame seda mõõka, me vajame seda Jumala sõna mõõka. Anna mulle Jumal see sõna, mis asja tegelikult ära lahendab. Too mulle see mõõk praegusel hetkel. Ja kuningas ütles, et tooge mulle praegusel hetkel see mõõk. No seal tegelikult toodi päris mõõk. Ja kui see päris mõõk oli tootud, vaata, mis see Jumala sõna teeb, see lõhestab, see eraldab, vaimu hinge jõu, hopsti. Ja nüüd on niimoodi, et kui see oli toodud, siis kuningas ütleb, aga mõõk on selle jaoks, et raiuda. Siis ütles kuningas 25 salm, raiuge elus laps pooleks ja antke üks pool ühele ja teine pool teisele. Ma ei tea, mis moodi pühapäeval tunnis neid lugusid räägitakse, aga juhtnalt kuidagi ära ka räägitakse. Aga, ja seal öeldakse nii, et raiuge laps pooleks ja jagage see ära nõnda. Aga naine, kelle poeg oli elus, rääkis kuningele, sest ta süda põles poja pärast ja ütles, oh mu isand, andke elus laps temale, ärge surmake teda. Et tema ütles, see ei pea saama ei minule ega sinule raiuge pooleks. See teine naine ütles seda. Ja no kuningal oli siis järgmine selge, ütles, et see on ema, selle kätte läheb laps, asi oli lahendatud. Sõna, mis tuleb ülevalt, tarkuse sõna, mis tuleb, see mõõk, mis tuleb, see tegelikult loob korra maja, asjad on korras. Kallid. Täna öösel veel kuulasin ühte jutlust ja kuulasin Montiani jutlust, kus ta rääkis, noh, väga hästi rääkis koguduse koha pealt, ütles, et vaata, inimesed tegelikult puutuvad pruudi külge, sest kogudus on Kristuse pruut. Kallid, siin on niimoodi, et Jumala silmad ära, Kristuse pruut, Kristuse ihu on praegusel hetkel, kes me oleme siin selles paigas. Ja osad inimesed julgevad väga kergelt tegelikult koguduste kohta rääkida, koguduste suhtuda ja raiuvad kogudusi pooleks. Võiks ütelda sellises mõttes, nad nagu teevad sedasi, lihtsalt ülbelt seda asja teevad, valetavad ja räägivad. Ja põhimõtteliselt see on niimoodi, et see on kole lugu näha seda, et inimesed nagu tegelevad sellises mõttes. Kallid vaatas see kuradi käest tuleb tarkus. See sõna on ka lõhkuja. Esimene kiusatus siin selles maailmas, mis kaudu tuli? Tuli sõna kaudu. Kurat räägib Eeval, ütleb, et kuule, tead, sul pole kõik õiget asja. Ja sellepärast on see niimoodi, et seda saavad kõik Jumala lapsed kogeda, kes tulevad kogudus, et varsti kurat tuleb, räägib, et see pole üks õige koht, kus sa oled. Ja siis on, teate, mis Montiani just ütles sedasi ka, et põhiline nende petetud jutt on see, nad ütlevad, et kogudus pole armastust. Ütles, et see on ehk teemonlik jutt, mida tegelikult räägitakse. Sest Eedeni aias rääkida sedasi, et midagi on halvasti, see on puhas lollus. Ja tegelikult on see selline, et aga ta suutis seal selle rääkida. Teil on ikka midagi puudu. Ei olnud puudu. Jumal hingas oma tegudest, sest ta kõik, mis oli teinud, oli väga hea. Aga kurat tuli ja suutis rääkida ikka nende, et ei ole teil siin kõik hea, et kuskil on midagi paremat veel. Kuskil hoopis midagi halvemat. Ja sellepärast kiitus Jumalale. See Muntjanni jutlus oli, pealkiri oli selline, et hoiatus kõigile kristlastele. Ja ma ütlen, kes vene keelt oskad kuula seda. Paneb sind meelt parandama, see asi. Sellepärast, et seda pattu tehakse üle maailma kõikjal ja igal pool sellepärast, et teate, mille pärast kurat on väga vihane Jumala rahva peale. Ta tahaks seda pruuti rüvetada. No mis on pulmade mängud? Miks pruudi röövimised ja jamad? Kuratlikud mängud võiks ütelda, mitte midagi muud. See pruudi röövija ei ole mitte mingisugune nali, vaid tegelikult ongi niimoodi, et see pruudi röövija on siin selles maailmas lihtsalt olemas. Ja sellepärast meie need lolle mänge ei mängi. Ja sellepärast me tuleme Jumala kaitse alla ja me oleme õnnistatud ja hoitud ja sellepärast kiitus Jumalale. Nii et ärme lasku ja lange nendesse saatana lõksudesse sellesse esimesse, kus sa jääd kuulama mingit vale juttu. Ja sellepärast on niimoodi, tuleb vale kõne sulle, pane ära. Ma võtan õdede vendade käest. Tuleb mingisugust ametite käest kõne, mida sa ei taha. Ütled, ei osale küsitluses, aitäh. Mingid uuringuvirmad tulevad, ei tähta, tead, ei ole mul vaja seda see midagi. Sellepärast, et kallid, need lõksusid on hirmus palju ümber. Kurat on sättimas neid lõksusid siin selles maailmas tegelikult kogu aeg.
aga Jumal tahab meid hoida nendest valedest ja lõksudest, mis on siin selles maailmas. See on nii kohutav tegelikult mõelda sedasi, et elu on ehitatud vale peal üles. No ütleme, et tagantjärgi tuvastatakse need asjad, oli valetamine. No meile valetati omal ajal, et kommunism tuleb. No ei tulnud, eks aga räägiti, no tõemeeli räägiti sedasi, et ta tuleb. Lastele õpetati koolides, kõikidele räägiti, plaksutati, käiti demonstratsioonidel, kõik see värk oli sellised. No hiljem, kui see asi nagu mööda sai, siis lepiti sellega, et noh, et jah, et see oli siukene propaganda ja vale, et need raamatud võib kõik minema visata ja Lenini kujud võib maha võtta. Aga arvad sa, et siis praegusel ajal meil tõtt räägitakse või? Jumala sõna ütleb seda, et isegi kogudustes ei räägita tõtt. Pressite suustki ei tule tõtt. Ei tule sedagi, sellepärast, et see vale tungib tegelikult igale poole. Ja sellepärast kurat tahab neid lõksusid panna, kus iganes saab. Ja sellepärast me peame väga tegelikult eristama. Me peame väga tundma oma issand häält, et me oleksime hoitud nendest linnupüüdja paltest. Nii nagu ja nendest lõksudest, mida kurat on tegelikult siin selles maailmas panemas. Ta paneb neid salaja. Ja sellepärast on see nii, et aga kui me issandat kuuleme, siis me nendesse lõksudesse ei sattu. Nüüd ma teen lahti Jeremia 5. peatükki. Jeremia 5. peatükk ja salm 26. Vaata, mis siin on öeldud. Nii kui Muntian rääkis. Sest minu rahvulgas leidub õelaid. Need luuravad kummargil nagu linnupüüdjad. Seavad üles püüdepaelu, et püüda inimesi. Otse kui lindudega täidetud puurid on nende kojad täis kavalus. Seetõttu on nad saanud suureks ja rikkaks ja läinud lihavaks ja läikivaks. No ütleme, et kirjeldatakse lihtsalt sedasi, et neid kurjategijad, kes tegelikult tegutsevad sellisel moel. Teen lahti 2. Timoteose salmi 2.26. Ja siin on nõnda meile öeldud. Siin on jutt, eelmist salmi tuleb lugeda, et siis me saame aru, et loen 24. juba. Issanda sulasel ei ole tarvis tülitseda, vaid ta olgu lahke kõikide vastu osa võpetama valmis kannatama kurja, kes tasadusega kasvatab vastupanijaid selleks, et ehk Jumal annab neile meeleparandust tõe mõistmiseks. Jutt on siin vastupanijatest, noh ütleme, kellele see sõna on nüüd järgmises salmis, et need vastupanijad, et nad kaineneksid ja pääsesid lahti kuradi paelust, mis on püüdnud nad oma tahtmise valda. Aga kus kohas see jutt käib? See käib kogudusele. Kurat tuleb ja ta räägib ja ta saab osa tegelikult sellisesse olukorda, et ta lihtsalt paneb ahelatesse. Ja nüüd on niimoodi, et neid tuleb päästa, et nad kaineneksid ja pääsesid lahti kuradi paelust. Nii et kurat ei ole oma taktikat muutnud, õnneks on see nagu teada, et tema taktika on see ja sellepärast kallid, me peame väga jälgima seda, et mis juttusid meie kuulame. See on väga tähtis, et sa oleksid niimoodi, kui sa kuulad juttusid, mis juttusid sa kuulad ja kus on vale jutt ära kuulad. See mürgitab igal juhul. Sa ei ole selline, et on selline niuke tugev inimene. See on puhas vale, et inimesed vahest mõtlevad, et ma olen üle. Ei ole, sa pead põgenema nendest valedest kohtadest ja asjadest ja sellepärast täna on see hoiatus sulle öeldud ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal hoiab meid selle kaudu. Tänasin issandat selle õpetuse eest ja läksin magama hommikul veel korraks, läksin nende mõtete juurde tagasi ja issand siis ütles niimoodi, et üks ei välista teist. Et õppimine ja tarkuse sõna peavad käima koos. Jeesus oli õpetaja, õpetasin oma jüngrid 3,5 aastat ja läkitasin neile püha vaimu kõigi andidega. Õppige ja kasutage püha vaimu ande ja ärge kustutage vaimu. Õpitud tarkus tahab väga sageli vaimu kustutada. Sellepärast, et me juba oskame ju asju lahendada. Saame ju ise kõigega nagu hakkama. Aga kallid nii see ei ole, me vajame mõlemat. Jeesus õpetas ja ütles, et aga ärge ennem tegutsema hakake, kui mina annan teile püha vaimu väe ja siis on teil alles õige aeg tegutsema hakata. Õpime Jeesusest, kuidas ta käitus. Kui Jeesus on ühel hetkel Herodes ees, ja no see on see, kui juba Jeesus üle kohut mõistetakse ja Pilatusel oli korraks hea meel. Pilatus oli natuke teistmoodi mees, ta ei tahtnud Jeesus üle kohut mõista. Ja siis ta vaatas, et ta on ikkagi seal, ta võiks Herodese juures ka olla, et ta saadab kuningas Herodese juurde. Me näeme sedasi, et Jeesus ei räägi kuningas Herodesega mitte ühte sõna. Olgu, et ta selga pannakse seal kuninglik kuub ja on nagu selline hetk, Jeesus
ei reageeri tema nendele soovidele, ta soovib, et tee mõni imetegu, et ma olen kuulnud, et sa teed imesid ja ütleme, et see on nii huvitav kohtuval olemine, et kohtualuse käest kestaks, et no tee midagi, tsirkust ka meile natukes, et sa oskad ju seda teha ja noh, on selline, Jeesus ei tee mitte kui midagi, ta täielikult vaikib. Teate, mille pärast ta vaikis? Seal ei olnud mõtet rääkida. Igal pool ei ole mõtet rääkida. Ja ei ole iga inimesega üldse mõtet rääkida. Sest et vaata, kui sina lähed rääkima, kus rääkida mõtet ei ole isegi, kus Jumal ei räägi. No kas sa oled siis Jumalas suurem, et sa ära räägid? Ei, sa ei räägi. Jeesus oli väga kuulekas, ütles, et selle mehega ei ole vaja rääkida, ma ei räägi ja ta ei rääkinudki. Pilatusega ta rääkis. Pilatusega ta vestles tõe ja õiguse teemadel. Pilatus oli huvitatud, et kus see tõde on. Ja nad arutavad ja räägivad. Teate, mis lugu oli Pilatuse peres? Naine näeb unenägusid. Ärgu sul olgu selle õigega tegemist. Pilatus on ise hädastab, peseb rahva ees käsi. Mina olen puhas sellest õige verest. Vaata, Pilatuse süda ei olnud selline kalk ja kõva. Pilatus kirjutab sinna kirjad. Jeesus juutide kuningas on ristil suremas, kirjutab selle sinna peale. Ta suhtus täiesti teisesti. Ta muidugi kukkus läbi, sellepärast, et ta kartis rahvast ja ta kartis keisrit. Ja ta ei julgenud tegelikult otsust teha, sest et ta põhimõtteliselt oli niimoodi, et tema suhtumine Jeesusesse oli liikumas nagu õiges suunas. Aga kallid vaata, kartjad lähevad põrgusse. Ja sellepärast oli see niimoodi ka, et ega me näeme, et ei aidanud see kätte pesemine. Aga kuna ta kartis rahvast ja kartis keisrit, rahvas ähvardas seda ka, et kui sa Jeesust risti ei löö, siis sa pole keisri sõber ja ta annabki siis risti lüüa. Ja sellepärast kallid nii see on, et Jumal on tegelemas tegelikult inimestega. Ta tegeleb seal, kus veel on maad. Sa võid olla õnnelik inimene, kui Jumal sinuga tegeleb, kui ta sinuga veel räägib. Tähendab, ta ei ole loobunud sinust. Aga kui ta on tegelikult vaikimas, siis on väga ohtlik asi. Meil on rääkiv Jumal. Meil on niimoodi, et me läheme ette, me küsime küsimusi, saame vastuseid. See on loomulik, et isa ja laps suhtlevad. See on loomulik, et Jeesus, meie päästja, meie lunastaja, meie vend, on meiega suhtlemas, et meie peigmes meiega räägib. See on selge, et me võime saata iga päev neid SMS-e edasi tagasi, et kuule, et sõnum sulle ja sõnum mulle. Ja sellepärast see on täiesti normaalne. Jumal on valmis selleks ja ta tahab, et ta pruut just sellist elu siin elaks. Kui kord Jeesuse käest, võtan ühe järgmise näite, küsiti tema käest, küsiti, et kus sa selle meelevalla võtsid, et templi puhastasid. Jeesus vastab tollel korral küsimusega. No vahest meid õpetatakse niimoodi, et küsimusele küsimusega ei vastata. Aga Jeesus vastas küsimusele küsimusega. Ja sellepärast saada kuu peale need ütlejad, kes ütlevad küsimusega ei vastata, vastatakse küsimusega ka. Sest et ütlejad Jeesus ka vastas ja kogu lugu. Jeesus küsib kohe selle peale, et aga ütelge minule, et kus kohapelt oli rist Johannese ristimine, kus tema pärit oli, kes see oli taevast pärit või oli, see ei olnud taevast pärit. Need ei taha vastata. Nad leidsid seda, et kui nad tunnistavad, et see on taevast, miks nad siis Rist Johannest vastu ei võtnud. Ja nad otsustasid, et noh, meil on kõige lihtsam ütelda, et me ei tea. Jeesus ütleb, et ega minagi siis teile ei ütle, kust mu meelevalt pärit on. Ja kogu lugu lõpetas ära. Ja sellepärast sa ei pea igal pool vastama. Sa võid esitada oma väikse küsimuse ja mõtlen seda, siis sa saad selle küsimuse ka tarkuse sõnaga. Sa saad selle küsimuse tarkuse sõnaga. No tuleb praegusel hetkel meelde ja ma ütlen sedasi, et ma ei ole nii spetsialist, et see tarkuse tunnetuse sõna tead, kui sa oled targem, siis erista neid paremini. Aga mõlemad on igal juhul head, kui sa tunnetad olukordasid ja kui sa nagu mõistad, mis on sündimas. Aga ma mäletan seda, et kui see Võrru tulin, käisin neid korterid asju vaatamas ja isa mul elas veel ja sõidame autos koos ja tulime Võrru ühte korterit vaatama. Ja see korteri vahetaja ütles, et kuule, ma annan sul maamajaga peale. Ja siis, kui me sõidame siit mõne kilometer Võrust välja, et üks talu maja, mida siis selle korteriga koos me saame vahetusega, ja siis ta räägib, et see maja on ikka nii vana ja see on ikka nii vana ja nii vana ja ta ikka kogu aeg rõhutab, et hirmus vana on see maja. Mul isa ütleb lihtsalt seda, no see on nagu muusium siis või. Ja siis mees ehmatas, sest ta oli selle maja maha müünud Rokalmaare Vabahu muusiumile, see oli ära vedamiseks, see oli hetkel veel Võrumalt ära vedamata, see on praegu üleval, ma olen seda vahest internetis vaadanud seda maja, mida ma tookord käisin siin Võrumal vaatamas, tal oli kaup tehtud, aga tal oli veel niimoodi, et ära vedamata ja siis ta tahtis seda minule esitada kui kaupa, mida saab peale kauba, kui see korteri vahetas, see oli nõukogudeaegne korteri vahetus, seal ju rahadega üldse ei tehtud tegu, seal oli lihtsalt meeldivusega tehti, kes tegi pannkooke ja moosi ja proovis korterit vahetada, see oli täitsa teine jõntkes sellel ajal. Aga ja see oli, ja siis on niimoodi, et aga noh, kui me sinna jõudsime, siis me käisime ümber selle maja naersime, et ma olin tollel ajal just Tallinnast, no elasin seal Tallinnas ja mõtlesin, et no mis mul on vaja siia Võrru seda maja vaatama, et kui see varsti Rokalmaarasse tuuakse. Ja sellepärast kallid nii see on, aga see üks sõna, koju tulime, mäletan, tulime see Võrru korterisse, siis naine tuleb köögis vaikselt küsib, no kas sa ikka ütlesid päriselt, kuidas see asi on?
naise süda kodus valetas, et mees muudkui valetab tead ja petab siin praegusel hetkel. Aga kallid, vaata, meid ei peteta, kui me saame selle tarkuse sõna. Ja sellepärast, kallid, me vajame seda. Kurat petab meid siin selles maailmas kogu aeg. See olukord, see pilt, mille sees me praegusel hetkel elame, see on petlik. Sellepärast, et no, kui sa natukene aega hakkad no, selle asja peale mõtlema, siis on see täpselt see lapse muinasjutt. Et vaata, et targad näevad, et kuningal on ilusad riided. Ja, aga siis laps ütleb, et kuule, kuningas on alasti. Ja sellepärast see olukord on täpselt samamoodi, et kui lihtsalt laps selle asja ära lahendab, ütleb, et lollakad olete, millega te siin maa peal praegusel hetkel tegelete. Sellepärast, et niimoodi te seda elu siin praegusel hetkel ehitate. Oma, ja lihtsalt ühe pettuse ja jamaga korraldatakse siin seda värki me ümber. Aga kiitus Jumalale. Jumal juhib meid kõigesse tõtte. Teate, mul on siin neid lugusid nii palju, aga teeme lähti teise Korintuse kirja venukse tugevama, esimese Korintuse kirja ja esimesest peatükist ja teisest peatükist, esimese Korintuse 1 ja 2. Vaata, Paulus kirjutab korintlastele siin väga tugevalt tarkusest. Ja seda ma täna hommikul nagu lugesin veel seda üles, on hästi põnev, kuidas on. Kallid, meie kuulutame ristilöödud Kristust. Sõnaristist on narrus neile 18 salm esimesest peatükist, esimese Korintuse raamatust. Sõnaristist on narrus neile, kes hukkuvad, aga meile, kes päästetakse, on see Jumala vägi. Meil on Jumala vägi sellest, me kuulutame ja räägime ristist. Rist on vastuste koht. Sest on kirjutatud, ma hävitan tarkade tarkuse. Ja seda me näeme praegusel ajal. Tarkus on hävitatud. Sellepärast me lollusi näeme enda ümber. Sest et issand ütles, et ma hävitan tarkude tarkuse ja teen olematuks mõistlike mõistuse. Ja siis on niimoodi, et meie mõtleme, aga mis lahti on? A lahti on esimese Korintuse 1.19. Ja sellepärast lihtsalt inimesed elavad sellises olukorras. Rooma kirjas kirjutatakse seda sama. Kui sa Jumalat ei austa, siis rumalaks sa lähed. Seal on täpselt samamoodi, et sa Jumalat ei ole kiitnud, siis sa rumalaks lähed. Sellepärast on need samasooliste abielude soovid. Sellepärast, et kui sa Jumalat ei kiida, siis rumalaks sa lähed. Ma olen siin praegusel hetkel seda näidet toonud juba mõni kord, eks, et vaata, sel kevadel oli palju neid õunu puu otsas, eks, mis ära mädanesid. Ja teate, siis mul üks ütles niimoodi, et tead, mis põhjus oli? Õitsemise ajal kõik õunad ei saanud korralikult tolmeldud. Sellepärast, et mesilased ei saanud nagu tööd teha hästi, läks niimoodi, et ja ütles, et ja need õunad, millest mesilane üle ei käinud, neid puu heidab ära. Vaata, kukuvad puu pealt alguses need peened õunu maha ja lihtsalt, aga meie mõtleme, et noh, niiku juhuslikult või kui või meil on igasugu mõtet tuleb pähe. Aga tegelikult on seal niimoodi, et puu ütleb seda, et see pole üks õige õun. Seal pole sündinud seda, mis sündima peab, seda tolmemist pole sündinud, sealt ei tule seda viljakat seemest selle seest ja seda ei ole tarvis. Seda ei ole vaja tarvis kasvatada, sealt vilja ei tule. Ja siis mõtled seda siit, isegi üks õunapunn puu otsas peab olema üks ja teine pool koos. Ja inimesed ei pea olema. Ja mõtlen, et need abielud, need samasooliste abielud on samasugused mädablönnid, seal nagu õunad puu otsas, mis peavad alla kukkuma, sellepärast, et seal ei ole seda. Kallid, mõtlen, et tõesti, eile rääkisin ka, et kurgid on ka isased ja emased. Kas see neljakandilil oli vist see emane? No, aina mul on ära õppinud need, millised need on. Sealt saad õiged seemned. Kui see nelja, kui on kolme kandiga, enam ei ole ja sellepärast kallid. Ja siis on niimoodi, et ja inimeste juures tahetakse asja viia sellisesse jamasse, et enam isased ja emased ei ole. Kui kogu loodu ei saa, kalad lasevad oma marja ja värki ja seemet. No, mis värk see siis on? Inimeste mõistus on lihtsalt ära kadunud ja on juhtunud see, sest on hävitatud tarkade tarkus ja on tehtud olematuks mõistlike mõistus. Ja kurb on see, kui see on riigikogus seal niimoodi, et see mõistus on nendel ära võetud ja nad on ilma selle, et nad teevad neid seadusi, et nad ei saa elust enam aru, kuidas asjad käivad. Kus on tark, kus on õpetlane, läheb järgmine sõna Pauluse poolt. Kus on selle ajastu arutleja? Kas mitte Jumal pole teinud maailma tarkust narruseks? Ja sellepärast Jumalale meeldib seda, et elage oma lollustes oma teatud ajad ära. Ja kui te ühel ajal olete ära elanud kõik, siis te hiljem kuulutate neid kommunisme ja värked, kuulet valesti sai ja seda asja tehtud. Aga vahepeal te peate oma pimeduses ja rumaluses lihtsalt elama. Sellepärast, et Jumal on teinud selle maailma tarkuse narruseks. Ja see arutus, Jumal näitab seda tarkuse rumalust, see, nagu see salm olen tõlkinud vedasi. Jumal näitab selle tarkuse rumalust, ta laseb selle asja viienukse rumaluseni välja. Jumal on targe, vaata, kuidas Jumal asju lahendab.
Mooses pannakse Niiluse vette sellel ajal, kui kõik lapsed kästakse poisslapsed ära hävitada. Ta pannakse selle korvikesega sinna. No arvad sa, et see korv siis nende krokodili hammastest kaitseb? Või see pigi seal, et ta ei taha seda pigi süüa või? Ei, absoluutselt mitte. Kui see väike Mooses seal nutab, siis on see niimoodi, et see oleks nagu rampsti olla seal nende krokodili hammaste vahel. Jumal hoidis teda. Et see oli Jumala tarkus, et see poiss peab kasvama 40 aastat vaara kojas. Et tulla 40 aasta pärast tagasi, et mu rahvaselt välja viia. See on Jumala tarkus, mida on tegelikult tegemas. Ja nüüd on niimoodi, et aga see võõrakoda ei taipanud absoluutselt, et nad tegelikult kasvatavad seda, kes selle Egiptuse põhja laseb. Ja nad kasvatasid oma kojas selle üles. Ise toites, ise kasvatades, ise talle tarkust jagades ja tehes. Aga see on Jumala tarkus. Ja sellepärast kallid, Jumal igal juhul ennetab. Kallid, meie Jumala lastena oleme ka nii kui nii oleme samuke sees. Sellepärast Jumal oma laste eest hoolitseb ja sellepärast nii ta on. Joosep viiakse Egiptusesse. Vennad on niimoodi mõtlesid teha kurja, et müüme oma venna maha, et saame sellest unenägijast lahti tead. Aga tegelikult on see, kes toob rahva Egiptusest välja. Ja sellepärast Jumala tarkus on suurem ja sellepärast see kuradi lolluse keskel praegusel hetkel sünnib nii kui nii Jumala tarkus. Tema teeb seda asja, sest ta ei ole ennast absoluutselt muutnud. Ja sellepärast kiitus Jumalale. No nii, vaata, mis Paulus veel kirjutab. Kuna nad, 21 salm, kuna nad Jumala tarkuses ei tundnud Jumalat ära tarkus abil, siis oli Jumalale meelepärane päästa selle narri kuulutuse kaudu need, kes usuvad. Ja sellepärast Jumal on leidnud seda, et tarka juttu sellele lollile rahvajule mõtet rääkida. Me kuulutame lihtsalt ristist. Ja kes usub? Selle narri jutluse kaudu. Igaüks, kes usub, sellele see vägi päästaks. Ja nii see käib. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja see oli pahanduseks lausa. Juudid nõuavad tunnustähti, 22 salm, ja kreeklased otsivad tarkust. Aga meie kuulutame ristilöödud Kristust, kes on juutidele ärrituseks ja paganatele narruseks. Ent neile, kes on kutsutud, olgu juutidele või kreeklastele, on ta Kristus, Jumala vägi, Jumala tarkus. Meie Kristus on Jumala vägi ja Jumala tarkus. Sest Jumala narrus on inimestest targem ja Jumala nõtrus on inimestest tugevam. Vaadake, vennad iseendid, millistane te olete kutsutud, mitte palju tarku inimeste meelest, mitte palju vägevaid, mitte palju kõrges soost. Kuid Jumal on valinud maailma meelest narrid, et häbistada tarku, ja Jumal on valinud maailma meelest nõrgad, et häbistada tugevaid. Jumal on valinud need, kes maailma meelest on alamast soost ja halvaks pandud, et need, kes midagi ei ole, teha tühiseks need, kes midagi on. Et ükski inimene ei kiitleks Jumala ees. Aga te olete tema tõttu Kristuses Jeesuses, kes on saanud meile? Kristus on saanud esmalt meile tarkuseks. Esimene vaimu and, millest oli jutt, tarkuse sõna. Kristus on saanud meile tarkuseks. Õiguseks, pühitsuseks ja lunastuseks. Teise neljas salm. Mu kõne ja mu kuulutus ei püüdnud veenda tarkusega, vaid vaimu ja väeosutamisega. Et ei uski oleks inimlikus tarkuses, vaid Jumala väes. Tarkusest me kõneleme täiuslike seas, et mitte praegus ajastu ega selle kaduvate valitsijate tarkusest. Ja Paulus rehkendab ära, ütleb seda, siin on kaks soofiat. Üks on see praegus aja valitsijate mingisugune soofia, mida nad praegusel hetkel räägivad ja on. Aga meie räägime seda tarkust, mis tuleb ülevalt. Vaid me kõneleme Jumala saladusse peidetud tarkusest, mille Jumal on ette määranud meie kirkuseks enne ajastuid. Vaata, see tarkus on meie au, sellepärast Stefanos seal säras, kui ta oli selle suur kohtu ees. Sellepärast ei suutnud keegi selle vastu seista, sest see ei olnud siit sellest maailmast. See oli ette määratud, Jumala peidetud tarkust, enne ajastuid. Ja sellepärast kallid, see on meie osa. Sa võta see välja, Ehvesuse kirjas on see on meie pärandi osa tegelikult, et me võime seda kätte saada. Ükski praegus ajastu valitsejatest ei ole seda ära tundnud. Kui nad oleksid selle ära tunnud, siis nad Jeesust risti ei oleks löönud. Ja nüüd ma lõpetan 15 salm ja 16. Kuid vaimne inimene mõistab kõike, ent teda ennast ei suuda mõista keegi, sest kes on tundnud issanda meelt, kes võib teda juhatada, aga meil on Kristuse meel. Ja niimoodi meiega siin selles maailmas on ka. Ega meid ei mõistata, ei peagi mõistma. Ma mäletan seda, 2011, kui telekas oli, siis üks ajakirjaniku kommentaar minu kohta oli nii. Ma ei saa mitte midagi aru, mida ta räägib. Aga väga enesekindel ta on. No lihtsalt tema kohta see jutt, seda ka aru ta ei saa midagi. Aga no ei olegi võimalik aru saada, sest Jumal sõna ütlebki, et kui sul seda tarkust ei ole, see ei ole võimalik, sest me oleme erinevates maailmades ja midagi teha ei ole. Ja sellepärast meil on erinevad tarkused. Meil on ülalt tulev tarkus.
kiitus Jumalale. Ma mäletan mõnda lugu, mis mu elust tuli meelde ka siin, kui Issandas olin. Mul oli ühel korral oli vaja kirjutada siin ühes Võru töökohas, kus ma olin üsna alguses, kui olin Võrru tulnud siia koguduse tööle ja töötasin ühes kohas ja selle kontor oli Tallinnas sellel töökohal, kus ma olin. Ja, aga vaata, see on selline, noh, kui sul on selline kaug töökoht, võiks ütelda, et töötad siin, on tsehh on siin ja direktor istub Tallinnas, siis on eks nendel on natuke see mure, et mida seal tsehhis tehakse, kas seal ikkagi, kas seal käivad ausalt ja kas seal käivad kõik hästi, et ega siis äkki teda ei röövita ja tema rikkus ära ei võeta kuidagi ja ma olin meistriks saanud ja üks minu sõber sellel ajal oli nagu see äri hakkas siin selles maailmas nagu alles noh, lahti minema selline vaba äri ja soovis, et teeme vesivoodid ja tellis seal minu käest ta tahtis kas 100 tükki saada ja teeme 100 vesivoodi. Noh, see oli oma selline loksumise voodi, mis oli korraks moes. Nüüd on vist peaga ära kadunud, aga ja me tegime, ma ei mäletagi, kas ma sain 25 sellist komplekti valmis nagu tegema hakata või 50, ma ei mäletagi seda enam. Aga siis oli niimoodi, et ühel hetkel, kui see töömel oli käis, ma olin Tallinnas kontoris, räägin direktoriga koos oma sõbraga, ütlen selline lugu, et nukene plaan on, et Võrust tahaksime seda teha ja ma olen nõus seda korraldama. Ja ta oli nõus, jaa, teeme, see on kõik maailmatulur väljumine, see oli tal ka nii hoogus oli esimesel hetkel. Aga siis varsti tal oli kuidagi läks üle ja ta ütles, et äide poisid, teete vist mingit petti seal Võrus ja et igaks juhust on kõelan ära selle asja. Teekel tuled Tallinnasse ja kirjutad mulle seletuskirja ja mida sa seal teed oma pead, et mingid voodid teed. Ja. No ma kirjutasin talle seletuskirja ja siis ja panin ta laua peale, kui ma Tallinna olin sõitnud. Ta loeb selle läbi, ta viskab selle käest, teeb selle peale ainult sellest, kui ta seda luges. Aga issand mul ütles sedasi, et mina aitasin sulle seda seletuskirja kirjutada, sest mina olen sinu advokaat. No ma kirjutasin talle lihtsalt seda, et istusime siin teie kabinetis, olime maailma turule väljumas ja ma ei saa aru, mis siin praegusel hetkel, mis siin juhtus nüüd praegusel hetkel, miks me enam ei välju, tead ja sellepärast kallid, aga need on kõik tegelikult on need sellised asjad, et issand tegelikult aitab. Ta on meie kaitsja ja kes kõige kõrgema kaitsjal elab, sa saad terve elu tegelikult neid kogemusi, sest et Jumal on siin tegelikult aitamas. No, rääkimata sellest, kuidas Jeesus meeles palvetab, Johannese 17, kuidas ta palvetab, et me oleksime selle kõige kurja eest siin selles maailmas hoitud. Meid ei võeta siit sellest maailmast ära, aga kiitus Jumalale, et Jeesus palvetab väga südames sellepärast, et me oleksime siin hoitud ja see palve kehtib. Ja nii, et väga võimas. Nüüd võtame veel ühe, või toreda näite veel, Apostel Paulus. Ja see on ka selline, ma teen nüüd, teeme nii, et see on viimane lugu, millega täna õpime tarkust. See on Apostlite teod 23. Ja Paulus on no, sellistes erinevates olukordades nende kuningate ja valitsete ees ja ta peab nendega seal vaidlema ja rääkima. Aga see lugu on nüüd niimoodi, et 23, 1 kuni 11, kui ta on selle suurkohtu ees, aga et me seda lugu mõistaksime, me siiski peame keerama ette poole ka. Ja ma lähen juba 21. peatükki. Paulus on tulnud Jeruusalemma, 21. peatükk räägib sellest, ja ta läheb templisse ja teeb seal juudi kombe kohaselt kõike neid usutalitusi esju, nagu ta tegi. Ja 27. salm räägib, et kui need 7 päeva hakkasid lõpuli jõudma, nägid Aasiast tulnud juudid Paulust pühakojas, need ajasid möllama kogu rahva ja pissid oma käeta külge. Üüdes Iisraeli mehed tulge appi, see inimene ongi see, kes kõigis paigus õpetab meie rahva ja seaduse ja selle paiga vastu. Ja nüüd on ta veel kreeklased toonud pühakotta ja selle pühapaiga rüvetanud. Ja siis tõuseb kogu linn liikvele, et Paulus on templis, teda süüdistatakse, et teil on paganates sõbrad, et ta tegelikult püüab neid juudi usku tuua ja need on seal tegelikult aga koos ja kaasas. Aga nüüd on terve linn kehama löödud ja liikvele aetud. Ja ma ei tea, praegu on muidugi kohutav aeg, et kõik riigid väga paljud mässavad ja tänu Jumalale, et meil on veel rahulik ja hoidku Jumal seda, aga me näeme, kui paljudes riikides on lihtsalt rahvas mässab ühe ja teise ja kolmand asja pärast ja need põhjused aina tuleb. Ja siin on ka kogu lindusis liikvele, rahvas jookseb kokku ja nad arvasid Paulusest kinni, vedasid ta pühakojast välja, otse kohe lukustati pühakoja uksed, nad püüdsid teda tappa, aga siis see sõnum läks väeosa ülempealikule ja et kogu Jeruusalem on möllamas.
siis ülempealik võtab sõdureid ja need pealikud kaasa ja nad tulevad ligi ja võtavad Pauluse oma hoole alla. Ja nüüd ma õpetan sulle täna tarkust, et vaata, kuidas tuleb asju ajada. Nüüd on niisugune olukord, et Rooma võim juba sekkus sellesse asjasse ja pealik ütleb, et me viime selle mehe praegusel hetkel kindlusesse, me ei saa aru, mille pärast on ühe mehe pärast rahutus, miks see tekib, me tahame seda asja uurida ja püüame sellest nagu jagu saada, et viime ta kindlusesse. Aga 35 salm, aga kui ta treppide juurde jõudis, tuli sõduritel rahva vägivallatsemise pärast Paulust kanda, nad kannavad Paulust kätel, sest et inimesed tahtsid seda kogu aeg lüüa. Rahvas karjub, et uhka ära. Ja kui Paulus oldi juba kindlusesse viimas, laulsus ta ülempealikule, kas ma tohin midagi öelda? Aga ülempealikul ehmatunud küsib, et kas sa oskad kreeka keelt? Kallid keeli tuleb osata. Paulus oskas kreeka keelt, ta hakkas ülemusega kreeka keeles rääkima ja siis oli ülemusel teeninud, ohoo, sa räägid kreeka keelt. Hästi tuleb keelt rääkida, ilma aksendite ka veel. Muidu on paha. Ja siis Paulus ütleb sedasi, ja noh, see ülemus mõtles seal, et ta on mingi egiptlane, kes äsitas kunagi seal kõrbes rahvast ja Paulus ütles, et ma olen juut Tarsusest, kuulsa Kiliikia linna kodanik, ja ma palun siit väga, et luba mul rahvale kõnelda. Kui ta lubas, astus Paulus trepiastmeele ja viipas rahvale käega. Kui kõik jäid vait, hakkas ta heebra keeles kõnet pidama nendele. Vahetas lihtsalt keele ära, ütles, et nendele juutidele ma räägin praegu heebra keeles. Kreeka keeles küsis luba, heebra keeles hakkas rääkima. Ja siis ta räägib seda kõne, kuidas tema oma elus läks. Ja ma ei hakka seda tunnistust, mida ta seal hetkel räägib lugema, vaid 21 salm 22. peatükist ütleb seda. Ta hakkab rääkima seda, et Jumal läkitas teda paganate sekka. Ja tema ütles mulle, mine, sest ma läkitan su kaugele paganate sekka. Aga nüüd on niimoodi, et juutidel oli see paganate värk oli selline, et kui keegi paganatele midagi head tegi, siis selle peale nad said väga, väga vihaseks. Ja nüüd on niimoodi, et kuni selle sõnumini nad kuulasid teda, siis aga nad tõssid oma häält, ukka niisugune ära maa pealt, ta ei tohi ellu jääda. Ja kui nad karjusid ja rõivad seljast kiskusid ja tolmu vastu taevast loopisid, no ütlen ikkagi kohutav pilt võiks mõelda seda, et kisuvad oma riideid, tolmutavad, no on tuldud kokku, et ei tea, mida ära teha. Ja karjuvad seal, siis käskis ülempealik Pauluse viia kindluses ja ütles, teda tuleb pitsavaral üle kuulata, sest ta tahtis teada, et mis pärast nad nõnda tema peale karjusid. Vaata, siin on niimoodi, et vaata see, et miks ollakse nii vihased Pauluse peale. Et no ülemus hakkas niimoodi täitsa siiralt mõtlema, ma tahaks teada saada, et no mingi põhjus peab olema. Miks ollakse vahest mõne poliitiku peale, miks ollakse president Trumpi peale nii vihane? Miks ollakse? No ütleme, et seda tahaks nagu teada saada. Miks Ameerika oma kanalid ei anna edasi presidendi kõnet? No kas see on normaalne demokraatlik riik? President ei saa rahvale rääkida, tema kõne katkas asja ära. Öeldakse, et ta valetab. Ärge teda kuulake, president. No jama, mis seal sünnib. Kaks kanalit, mida ta on ise suutnud praegu endale teha, saab rääkida. Ja, aga see on niimoodi, et miks see niimoodi on? No miks see Pauluse puhul niimoodi oli? Sest kurade riik oli Pauluse vastu. Mitte midagi muud ei olnud. Ja see suur raev ja see vastu hakkamine on nagu selline. Põhjused räägitakse alati teised. Sellepärast, et inimesed räägivad alati teise põhjuseid. Isegi kogudest lahkujad ei räägi ausad põhjuseid. Nad räägivad alati teisi põhjuseid. Mingisugused suvasi jutte räägivad. Seda, mis on tegelikult nende südametes väsi, seda keegi tavaliselt julge ütelda. Ja nüüd on niimoodi, et aga see pealik ütleb, et mina tahaks teada seda, mis selle Paulusega on. No Paulus kuuleb sedasi, et kuule, asi läheb ikka väga karmiks, et teda tahetakse hakata piitsadega peksma, et teda lihtsalt niimoodi üle kuulata, et räägi välja, mis kurja sa teinud oled. Paulus ütleb selle peale, et kas te tohite Rooma kodaniku piitsadega peksta ja pealegi ilma kohta otsuseta? Küsib lihtsalt ülemakest, et ta ütleb, et ma olen Rooma kodanik. No kui ülem seda kuulis, siis lõi ülempealik kartma 29 salm, kui ta sai teada, et Paulus on Rooma kodanik ja ta oli tema ahelatesse pannud. No nii, Paulus lahendab vaata targalt, igal hetkel üteldes õigelt need asju, mis ta elus on, kasutades keeli, kasutades kodakondsus, kasutades kõiki need võimalusi, kasutades seda, sellepärast kallid, kasutame neid tarkusi. Ma usun, et Jumal andis järjestele tarkust. Järgmisel päeval, kui ta on siis suur kohtu ees, sest et see ülempealik otsustas ikkagi, et ma lasen need selle suur kohtu, ja Paulus ikkagi kokku, et las nad oma vahel räägita. Ja teate, mis siis Paulus tegi seal suurkohtus? Jälle üks tarkuse tegu, mida ta tegi. Ta on seal kohtu ees ja
kõigepealt on niimoodi, et ta hakkab rääkima, et mehed, vennad, mina olen Jumala ees elanud, 23 peatükk räägib, igati puhta südame tunnistusega. Vaata, kuidas pattusid antakse andeks. Ma olen tapnud, kui ta tunnistab seda, mida ma kõik teinud olen. Vaata, et ma olen elanud. Kui ta on päästetud saanud, Jeesuse veri teeb puhtaks kõigest pattust. Ta võib ütelda, et mul on kõik hästi. Ja sellepärast kallid niimoodi on, see päästepalve on üks nii võimas asi, mis tegelikult asi on. Aga ülempreester Ananias käskis lähedal seisel lüüa talle vastu suud. Ja Paulus ei saanud sellel hetkel aru, kes seda käsku andis, et teda lüüa. Ja ta ütleb sedasi, et küll Jumal lööb ka sind, sa lubjatud sein. Sina istud siin ja mõistad minule kohut seaduse järgi ise käsid vastu seadust mind lüüa. No ja siis ta saab teada, et see on ülempreester ja ta siis vabandab, ütleb, et ma ei teadnud, et, et rahva vanemat ära saajata. Ja võtab seal seda asja natukse tagasi, aga siis ta kasutab järgmise ette tarkust. Kuna Paulus teadis kuues salm, et osa neist on sadusärid ja teine osa on varisere, siis ta üüdis suur kohtus. Võtta lihtsalt üks tarkuse sõna, mis sa pead sellel hetkel lihtsalt õhku viskama. Mehed, vennad, mina olen variser, variseri poeg, minu üle mõistetakse kohut lootuse ja surnute üles tõusmise pärast. Ja nii pea, kui ta oli seda öelnud, tõusis variserid ja sadusäridele vahel tüli ja koosolek jagunes kaheks. Sest saduserid ütlevad, et ülestõusmist ja ingle ei ole olemas ja vaime ei olevadki. Variserid tunnistavad neid kõike. Siis tekis suur lärm ja mõned kirjatundjad variseride poolt tõusid ja vaidlesid ägedalt ja ütlesid, meie ei leia midagi paha selles inimeses. Variserid olid juba Pauluse poole peal, mitte midagi ei ole arvasti. Ja te kallid, nii see on. Ja teate, kui ta niimoodi oli käitunud, siis 11 salm lõpeb see nii. Aga järgmises ööl seisis issante juures ütles, ole julge. Nagu sa minust oled tunnistanud Jeruusalemmas, nõnda sa pead ka tunnistama minust Roomas. Ja ma annan sulle Roomas ka tarkust. Issand annab sulle ka uuel nädalal tarkust. Amen. Ja tõuseme. Halleluja. Halleluja. Isa, ma tänan sind, et sina annad sõna, sa annad selle tarkuse sõna, sa annad selle ilmutuse vaimu. Isa, me täname sind, et me ei ela pimedatena siin selles maailmas. Jeesus, me täname sind, et me oleme need, kes me järgime sind. Jumal, me täname, kiidame, ülistame sind, et me võime täna paluda seda ülevalt tulevat tarkust, seda puhast, seda siirast, seda rahulikku. Isa, me täname sind, et see on nii terav mõõk siin selles maailmas, mis lahendab meie olukorrad, mis toob võidud, mis toob õiged lahendused. Isa, me palume neid õiged lahendusi Eestimaale. Isa, me palume seda, et oleks need inimesi, kes tarvitavad sinu sõna mõõka kõige paremal moel. Isa, ma palun seda, et sinu sõna mõõk oleks Ameerikas tegutsemas praegusel hetkel, et tõde tuleks päeva valgele. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Isa, me täname sind, et me võime praegusel hetkel lihtsalt tunda rõõmu sellest, et kui sina oma sõnaga sekkud siin selles maailmas, siis asjad lähevad oma paika. Isa, kiitus ja tänu sulle. Isa, me täname sind, et me võime eelolevaks nädalaks ja päevadeks ja aegadeks paluda seda, kes me oleme, et meil oleks kõrva kuulda ja tähele panna seda, mida vaim ütleb, mida sina tahad ütelda meile tarkuse või tunnetuse sõna või kõigi nende vaimuandide kaudu, mida sina Jumal meil oled andnud. Isa, me täname sind, et me selle kaudu võidame. Isa, kiituse tänu ja ülistus sulle. Isa, me palume praegusel hetkel meie juhtidele tarkust. Jumal, me palume seda, et nad võiksid rumalusest välja tulla ja võiksid, Jumal, saada sinu tarkuse, sinu julguse, sinu juhtimise. Me täname sind, Jumal. Selle ajastu tarkus on rumalus ja sellepärast, Isa, me palume Jumala kartlikku valitsust meile. Me palume sinu tarkusega valitsust meile. Isa, me täname sind, et me tohime paluda seda, et rumaluse järgi ei tehtaks seadusi. Me täname sind, Jumal, sinu sõna eest. Me täname sind, Jumal, sa oled annud selle tarkuseks siin selles maailmas, mida me võime kuulutada ja rääkida. Isa, kiituse tänu sulle. Me ei häbene seda, see on vägipäästeks igale ühele, juudile ja kreeklasele. Isa, kiituse tänu sulle. Me täname sind, Jumal, selle pühapäeva eest ja selle julgustuse eest, mida sa oled täna andnud. Tänu selle rahva eest. Tänu selle rohke rahva eest, mida sa oled täna siia kokku saatnud. Isa, kiituse tänu ja ülistus sulle. Kõik au ja kiitus sinule, Issand. Amen.